даара зҿлымҳара змоу комедиоуп, Виолетта Маан инлыгӡоит, Маиа Џьыкырԥҳагьы ларгьы ихадоу ароль. Шәара шәнапы ианыз абри адекорациала аиқәыршәара, абри аусқәа ракәын. Ари ҳпатологгьы, аригьы ишыҟоу усоуп, аԥхьа ас инаҳәы-ааҳәуеит иара. Икнаҳагьы аригьы аус ауеит. Ажәакала, нас уажәы ҳамаӡақәа зегьы аасыртыр сҭахӡам, абарҭ аҭыӡқәа роума, егьиума, нас арҭ зегьы аус руеит. Арагьы, ара авитраж ыҟоуп, уигьы ҟаҵоуп уажәы макьана нас иҭаҳмыргылаӡац. Нас апроцесс ацара иаҿуп, аусура апроцесс ацара иаҿуп. Аҟаҵара аасҭагьы аамҭа уцәызго, иара нас арежиссиори уареи, абри шәызызнеиуа аспектакль ахаҿсахьа аазырԥшуа, иара иаҳҳәап, иара сахьаркырала иҳараку акы еицыӡбаны, акы ҳазнеин, нас аескиз ҟауҵама, мамзаргьы амакет ҟауҵама, убри шәеиқәышаҳаҭны убри ианышәыӡба нахыс, нас ари аҟаҵара, нас уи аусҭацәа рнапы иануп, уи иаҳа уаҩ ирласуеит, иаҳа уи азҵаара мариахоит, иара ахаҭа аӡбароуп. Аҟазауаа, абаҩхатәра злоу ауаа, зхатә знеишьа змоу, зхатә гәаанагара змоу ауаа роуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Арежиссиори шәареи шәусеицура аҟны лассы-лассы иҟалалома, нас шәгәаанагарақәа анеиқәымшәо, иара абас ибоит, шәара шәсахьаҭыхҩы даҽакала ижәбоит. Абри акомпромисс ҳәа зырҳәо азнеира абанӡауадаҩу? Зегь реиҳа ихадоу абри арежиссиор, нас, иарбан бызшәоу иалихыз абри аспектакль аӡбараҿ, иара асахьаҭыхҩы убри рбызшәа анеибак, нас рхықәкы усгьы акоуп, нас иаҳа, нас, иманшәалахоит, убасҟан иара лҵшәагьы бзиахоит. Уи ҟалалоит, уара ас уҳәоит, агәра иургоит, аха иара уиаҟара, нас, егьи анахь-арахь иахьынӡауа, нас, иаҳҳәап, агәра иургар бзиоуп. Егьыс, нас, еиҳарак, нас, ҳаизымааир ауӡом, ҳәарада. Абас иара наҟ дахо асахьа, арежиссиор ганкы ҽакала ибо, асахьаҭыхҩы ҽакала ибо, иааидкыланы алҵшәа заиоуӡом. Асахьаҭыхҩы, аҿыханҵаҩы, аҟаза уаҩы ари ахақәиҭра зҭаху, ахақәиҭра бзиа избо аӡә иоуп. Иаҳҳәап, атеатр аус аҟны ишакәзаалакгьы ара дҵак шәҿаԥхьа иқәгылоуп, џьара иҷыдоу хықәкык нашәыгӡароуп. Егьыс шәхазы шәгәы ишаҭаху иҟашәҵозар, уи шәара ишышәҭаху, нас шәхы ахақәиҭра аҭаны иҟашәҵо усуп. Иарбан абарҭ рыҩхырхарҭак рҿы еиҳа иалышәкаауа, еиҳа бзиа ижәбо, еиҳа ишәзааигәоу? Ҳәарада, ахақәиҭра зҭахым ҳәа аӡәгьы даҟаӡам, аха ара атеатр аҿы нас ари коллективтә ҟазароуп. Ара уанааи, ари сахьаҭыхҩуп атеатр. Аԥҟарақәа удукылароуп. Иудукылароуп. Уаҳа иауӡом. Ара сара ас избоит, ус ада ҽакала иауӡом ҳәа иауӡом, ус егьыҟалаӡом. Убри аҟынтә иара, нас, аҵыхәтәантәи ажәа усгьы арежиссиор итәуп ҳәара аҭахума, аха абра уара, нас, иахьынӡаулшо, арежиссиор агәра иргара, нас уи хәыҷык ипроблемоуп, даргьы еиԥшӡам, рызегьы акалашәа иҟоуп ҳәара аҭахума, умхьаҵыр анамуагьы ыҟоуп, ухьаҵыр акәхоит. Ну, ишԥаҟауҵари? Егьыс ҳәарас иаҭахуи, уара, нас, уагьы режиссиорын, уагьы ақәыргылаҩын, ухолсти уареи, ушәыгақәеи шәанеизынхо, нас уи еиӷьу акагьы ыҟаӡам. Уи, ҳәарада, убра ауп, нас, ишԥасҳәари, кыр улшозаргьы, нас аӡәгьы дуԥырхагаӡам, ухы, уара, уҟазара, кыр узыҟаҵозар, уа иҟаҵа. Академиа саналга, убрантәи абрахь абӷьыц сыцҵан саарышьҭит, иара абри аԥсуа театр ахь. абра аусура азыҳәан. Усҟан ара Евгени Котляров иакәын асахьаҭыхҩы хадас иҟаз, асахьаҭыхҩы ду, атеатр сахьаҟаза дуӡӡа иакәгәышьан, иахьа дҳамаӡам, даҳцәыӡт. Убри нас иара ара дыҟан, сара ҿыц салган сааит. Убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит Бондарев иҩымҭа «Берег» ҳәа, нас аҿықә. Убри ықәҳаргылар акәын. Убри аамҭа азыҳәан нас Валери Михайлович, Михал-иԥа Ақәыҩбагь убысҟан Москвантәи абрахь аусура ҳәа дааит. Уара убас иҟалеит, иқәзыргылоз арежиссиор даҽаӡәын уи. Аха ишьапы ԥҵәеит, дкаҳан, убри аҩыза амомент ҟалеит, арахь иқәҳмыргыларда ԥсыхәа ыҟаӡамызт. Абри иара иубилеик ыҟан, 45 шықәса ахыҵра аума, цқьа сҩашьозаргьы ҟалоит, абри аибашьра, Аџьынџьтәылатә еибашьра еилгеижьҭеи. Убри иазкын, убри. Убри раԥхьаӡатәи са сусумҭа убыс иҟалеит, убриаҟара аамҭа иҭагӡатәын, ҳаиқәшәеит аԥшаҳәаҿы иаргьы саргьы, арежиссиор Валери Михайлов-иԥагьы саргьы аԥшаҳәаҿы убра ҳаиқәшәеит. Убра ҳаибабеит, абас, абас, абас ҳаицәажәеит. Аамҭа исымои ҳәа сиазҵааит. Абас исааҭ дахәаԥшит. Уаҵәы ашьжьымҭан ҳәа сеиҳәеит. Нас аԥхьатәи, нас набросокқәа абарҭ изхысҳәаауа, нас иара аспектакль цәгьамхаӡеит, ибзиахеит, абра ҳахьықәгылоу асценаҿоуп иара ахьыҟоу, иахьаҟаз, иахьымҩаԥысуаз, нас уи нас агастрольқәагьы кырынтә нас Урыстәыла ирацәаны иаҳгеит. Убри, нас, ҳәарада, раԥхьатәи сусумҭа убри ауп. 85 шықәса рзы абри атеатр аҟны аусура иалагаз асахьаҭыхҩык иаҳасабала иахьа уажәраанӡа абраҟа аус шәуеит. Хымԥада, аамҭа рацәа ҵит. Усҟан атеатр аԥсҭазаашьа, иахьа атеатр аԥсҭазаашьа реиҿырԥшра шәылшома? Аиашаҵәҟьаны, ара сара санааиз, нас раԥхьа абра аусура сахьалагаз, ҳаԥсуа театр аҿы усҟантәи аамҭа азыҳәан даараӡа актиорцәа хатәрақәа, актиорцәа дуӡӡақәа, анцәа иџьашьаны убырҭ русура, убырҭ аус рыцура сара сахьӡеит. Усҟаны, нас, аиаша азыҳәан, убыс еиԥш аус еилашуан, иара нас агастрольқәа ҳцама, иара ароума, ианакәзаалакгьы ара асцена ҭацәны иубаӡомызт. Арепетициа анцоз арепетициа цон, ианымцоз аспектакльқәа цон, нас театрк аус аураны ишақәнаго, ишахәҭаз убас иауан. Нас убыс аус аныҟоу, уара угәгьы иазҳауеит, мчыкгьы уоуеит, удыррагьы ааҟәымҵӡакәа излауала ухы аус адумулар адагь ԥсыхәа умаӡамкәа уҟалоит, ухы аус анадулалак, нас алҵшәагьы ҟалоит, усоуп ишеибартәу. Уи акы, ҩбагьы нас иара абра нас ари ара аколлектив маҷӡам, идууп. Реизыҟазаашьагьы зынӡаск хазын. Анцәа иџьшьоуп, еиҭасҳәахуеит, убри сара сахьахаан, убри сара сахьалагылаз, сыла иахьабаз, реизыҟазаашьа зынӡаск ихазын, руаҩра хазын, русураҿ аҭакԥхықәра ирымаз оумаӡа иҳаракын, аус разнеишьа. Иахьатәи аамҭа иадукылозар, иахьа, нас ҳазегьы уажәы иаҳҵәахуа ҳәа акагь ҳамаӡам, ҳатеатр иахьа даара асцена ҳақәгылоуп, акы ҳаҿуп, аха уи макьана уи иаанагаӡом атеатр аусура иаҿуп ҳәа ҳҳәартә еиԥш уи азин ҳанаҭаӡом, избан акәзар, атеатр аус анауа, ауеит ауаҩы, ауеит ҳәа ануҳәо, атеатр иамазароуп иара ахатә репертуар, иасыҽны аума, мчыбжьык иаххынтәоума, хәынтә роума, аспектакльқәа абра, абри асценаҿ имҩаԥысуазароуп, ахәаԥшҩы азал аҿы дтәазароуп. Иахьа азыҳәан уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам, сара салалаӡом уи зыхҟьаз, изынԥаз, ара ҳара напык азна ҳаҟоуп, зегьы иаҳбарҭоуп, ани иаҳҳәо азыӡырҩра ҳаҟәыҵын, иаҳбо иаҳахру иаҳҭар иаҳа ииашоуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Аҽырԥшӡара иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, аҽырԥшӡара аамҭагьы ҳамаӡам, цәырԥшӡахагь ҳамаӡам. Ара ҳара уҽырԥшӡан ани аӡә дужьап, ҩыџьа ужьап, аха зегь ааидкыланы иузжьаӡом. Иахьа атеатр аҭагылазаашьа ҳәара аҭахума, даараӡа иуадаҩуп. Зны-зынла ус рҳәоит, уара уи атеатр ианакәзаалак аҭыӡшәа аман, уи аҭыӡшәа шәыцуп шәарагьы. Аҭыӡшәа ыҟан, ҳәарада, аха аҭыӡшәа ыҟан, аха атеатр аԥхьа атеатр ыҟан, нас аҭыӡшәа ыҟан. Нас аимак-аиҿак, нас зыԥсы ҭоу уи ада иамуазар акәхап. Убри атеатр афон аҿы ари иҟаз, нас уиаҟара ауаа рылаԥш иҵашәаӡомызт. Иахьа атеатр ыҟаӡамкәа, аимак-аиҿак мацара анеизынха, уаӷеимшхарахеит. Ҳара иаҳдыруеит, нас, иаҳбарҭоуп, иаҭа иҳаҳауа акәӡам, иаҭасҳәахуеит, иаҳбоуп. Ҳара 2004 рзы, уи сара аполитика салалаӡом, аха ҳажәлар анс ани ихҟьама, ари ихҟьама еиҩшахеит. Аиҩшара ахьыҟалаз дунеихаан ҷарагь заҟалаӡом. Абри атеатргьы убри, убыс еиԥш иҟалеит, абрагьы еиҩшахеит. Еиҩаҳшо закәи? Еиҩызшо дзусҭцәада? Хҩык ҳаҟоуп. Ҳара-ҳара. Даараӡа, даараӡа угәы кылызҵәаша акәӡам, икылызжәаша хҭысуп ҳәа са сгәы иаанагоит убри. Иахьаҟара нас атеатр аҭагылазаашьа бзианы иҟамлаӡац. Даара зегьы рҿыцны иҟаҵоуп, нас, иара ари атехника аганахьалагь, нас, да, ибжьысқәаз ыҟоуп, аха иахьа уаха иуаҿызароуп, дасу инапы иану наигӡозароуп, дасу аҭакԥхықәра иду, уи ишахәҭоу аҭак ҟаиҵозароуп. Ара убырҭқәа уажә иахьа азыҳәаны ҳазлаҽхәо ҳәа акагь ҳамаӡам. Абра сара санааиз аԥхьа сқәыԥшын, нас, усҟантәи аусуреи иахьеи, усҟантәи аизыҟазаашьеи иахьеи, даара угәы арҵәыуартә иҟоуп иахьатәи аҭагылазаашьа. Витали Ианко-иԥа, аԥсуа драматә театр аҿы аус жәуеит 1985 шықәса раахыс. Хәышықәса ҵуеит, иара убасгьы аурыс драматә театр аҟны аус жәуеижьҭеи, усурак аҟынтәи даҽа усурак аҟынӡа анеира минуҭк ауп, 30 секунд. 30 секунд роуп ишцәаго. Иҟалалома аамҭак азы уаҟагьы араҟагьы аусутә аныҟоу? Оо, иҟалахьеит изныкымкәа. Шәабанӡеихьӡо? Аԥсуа сцена аҟынтәи аурыс театр асцена аҟынӡа, уажә ҳазлаауала акәымкәа, егьыс иааихҵәаны амҩа здыруеит, 30 секунд роуп уахьықәхо. Убри аҟынтәи убрахьгьы, убрахьгьы убыс, ишԥасҳәари, сшыбжьо, даара санааԥсогьы ыҟоуп. Аха уи разҟуп арҭ атеатрқәа абас иахьеизааигәоу. Иуҳәар ҟалозар, хыбрак аҵаҟоуп ҳахьыҟоу. Абар ҳааит ара аурыс театр аҿы, сҟазарҭагьы абра хыхь ауп иахьыҟоу. Амала сара еиҭасҳәахуеит, сымҩахәасҭа ҽакала иҟоуп. Еиҳагьы ирласны шәаауеит. Зынӡаск иркьаҿӡам, иҟоуп уа. Аиеи, ус анакәха, ҳамҩахыҵуазар акәхап. Ари Шьрык-Алоуба иара, аурыс драматә театр аҿы иқәыргылаз. Аи, Шьрык-Алоуба иескиз. Ари Крымтәи ажьышьҭрақәа. Абас, аригьы аратәи абри алакә, ахәыҷқәа рзы алакә ескиз ауп дугьы. Нас. Абжьааԥны избахьеит иара аескизқәа аԥштәыла акәӡам ишыҟарҵо, ақьаад шкәакәа, акарандашь еиқәаҵәа. Уи классикоума, мамзаргьы нас? Уи нас уажәы иаҳҳәап, ас ԥсшәахәыла уалагаанӡа, ҳәарада, нас уаныԥшаауа, нас еиуеиԥшым авариантқәа аныҟауҵо, нас зегь реиҳа имариоу, нас акарандашьи, нас ақьаади зегь реиҳа имариоу, нас аматериал аганахьала ахархәара. Нас акарандашь ианухыр ҟалоит, иануҵыр ҟалоит, нас уаҩҵас акаҿы узнеин, иӡбаны ушьҭа аԥшәмахәахьы аниуго, нас уи нас материал хазуп, ҳәарада. Нас иара абри ақьаад еиқәаҵәаҿы шкәакәала, нас атеатр аескизқәа рзыҳәан даара иманшәалоуп уигьы, усгьы ҳхы иаҳархәон. Нас зегь реиҳагьы иара арежиссиор изоума, иара асахьаҭыхҩы изоума, дара актиорцәа рзоума, даара иманшәалоуп, нас еиҭасҳәахуеит, арежиссиори уареи акаҿы шәанкылс, убри амакет аҟаҵара, нас ирхәыҷны аҟаҵара. Убарҭ амакетқәа, нас ара иҟоуп акык, ҩба, хԥа, ара аус театр аҿы иқәҳаргылахьоу. Уи, нас уажә иаҳҳәап, абри ани ҭыхуаҿы, иаҳҳәап, актиор ани адекорациа иоуаанӡа хәыҷык ихаҿы аагара уадаҩуп абри апространство шыҟало, иара нас абри дахьыхәмаруа аҭыԥ зеиԥшроу. Ари амакет ас ирхәыҷны ианыҟаҵлак, уи ихаҿы инхоит, нас ари арепетициақәа адекорациа раанӡа ианаҿугьы, рхаҿы иҟоуп адекорациа, нас уи ахархәара азыҳәан иманшәалоуп. Амакетқәа ҳәа анаҳҳәо, абри «Все мои сыновья» аспектакль амакет ауп. Ари «Визит старой дамы», хыхь избаӡом, уамак, аха «Пять вечеров» акәзами? Иароуп. Иароуп, «Пять вечеров» ауп. Аиашазы, иара аспектакль ахь уанаауа иубо, асценаҟны иубо аминиатиура хәыҷқәа роуп абраҟа иаҳбо. Иуҳәар ҟалозар, абра, нас, 90% абрантәи асцена ду ахь ииасуа. Нас уа хәыҷык акы ацымлар ауӡом, акы агымхар, аха абра сара исҳәоит, 90% абри амакет ижәбо ииасит асцена ду ахь. Нас ус акәмызҭгьы, иагьсзеилкааӡомызт иарбан спектакльу. Убригьы нас, убригьы ззыманшәало сҳәоит сара. Зны-зынла нас асахьаҭыхҩгьы ифантазиа арахь ажәҩан ахь дынханагалауа ыҟоуп, арежиссиоргьы убас. Нас аҵыхәтәан ани аус аҿы ианнеилак, асценаҿы ианнеилак, ари мыцхәуп, ана, ари мыцхәуп, аригьы аҭахӡам, анигьы аҭахӡам, нас аганахь инхогьы рацәахоит. Убри азыҳәан нас уиаҟара ҳбеиаӡам, нас 100000 хҭынҵаны, амаҭәахә аахәан, нас аҵра иаважьуа. Убри аҟынтәи уигьы нас уарманшәалоит, арежиссиори уареи шәыхшыҩ ааизыркәкәаны аҵыхәтәанӡа аус еицуны, акаҿы шәазнеины, нас ианышьақәшәырӷәӷәо амакет аҿы. Нас уи нахыстәи апроцесс иаҳа зегь арманшәалоит, иара иҟазҵо роума, дара, иара арежиссиор иоума, актиорцәа рзоума, рызегьы рзыҳәан, асахьаҭыхҩы изыҳәан зегь раԥхьагьы игылоуп. Хәышықәса рыҩныҵҟа 18 спектакль, сымҩашьозар, 18 спектакль, нас шәара асахьаҭыхҩыс шәахьыҟаз, ҭыжьуп аурыс драматә театр аҟны. 18 спектакль рҟынтәи еиҳа, иара аспектакль акәымкәа, шәара шәусумҭа еиҳа иалышәкаауа, абри сықәҿиеит ҳәа ишәыԥхьаӡо иарбан спектакль атәои? Сара, уи нас, ианакәзаалакгьы сусумҭақәа, ишԥасҳәари, абри бзиоуп ҳәа сара абри сҿы иасырҳәаргьы сҭахӡам, аха нас бызҵаара абас шәа исыдыскылоит, иаҳа сгәы иаднакыло, иаҳа сгәы зцо, иаҳҳәап, иаҳа иаахҵәан, убырҭқәа иреиуоуп иара абри «Все мои сыновья» Миллер итәы, Антон Киселиус ирежиссиор. Убри акы ҳәа сара исыԥхьаӡоит, иара убас абри «Визит старой дамы», убригьы, ишԥасҳәари, убригьы ҳазааигәахеит иаргьы саргьы ҳхықәкы ҳәа абас исыԥхьаӡоит. Иара «Все мои сыновья» ртәы шәҳәозар, сара хаҭала зегь раасҭа иалыскаауа, зегь раасҭа бзиа избо аурыс драматә театр аспектакльуп иара. Ауаҩы иара иус данаҿу, бзиа иибо, игәы иаҭаху, уи рызҟ дууп ҳәа са исыԥхьаӡоит. ҳәарада. Убысҟаноуп, акыр ҟалозаргьы, акыр улаӡазар, акыр ҭазар угәы, убысҟаноуп, нас, ухы ак ҭазар, убысҟан ауп алҵшәа анеиуа. Нас ара ҳала иабоит, уахи-ҽни изакәытә усу имҩаԥысуа аурыс драматә театр Фазиль Искандер ихьӡ зху аҿы. Нас уи аиҿкаашьа, аус еиҿкаамзар, алҵшәагьы заҟалаӡом. Аус еиҿкаауп, аус еиҿызкаауа, ҳәарада, нас, еиҳаб иоуп, иахагылоу иоуп. Сара, иашаҵәҟьаны, даараӡа иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, гәыкала, Ираклий Реваз-иԥа, избан акәзар, иԥсҭазаара зегьы-зегьы иус иазкуп. Убриоуп алҵшәа, алҵшәагьы зыҟоу. Уи адагьы, нас, аҟаза уаҩы иахьеи уахеи иус даҿызароуп, аус имукәа данынгыла, уа инхоит, иҟазара ԥсуеит, имбаӡакәа иԥсуеит. Иара акы далаҟәуа џьишьоит, уара абас ҟасҵахьан, анкьа абри аҩыза ҭысххьан. Аха иахьа уи анкьа иҟоуҵаз акагьы аҳәаӡом, иахьа, иара иахьатәи аамҭаз, иахьатәи абжәтәи аминуҭқәа рзыҳәан узҿу ус, убри шаҟа иагьа имаҷзаргьы, есыҽын, есминуҭ уџьабаа анадуҵо, убысҟан ауп алҵшәа аныҟало. Убыс еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп иахьа абра. Ус ҳҳәоит, абри аурыс театр ҳәа, абри аурыс, иаҳа абри ишԥасҳәари, ари ҳа ҳатеатр ауп, ари ҳара ҳажәлар ртеатр ауп, урыс бызшәалоуп акәымзар, ара аԥсыуа театроуп, ари ҳара ҳбеиарақәа, ҳдоуҳатә беиарақәа ирыхәшҭаара акәуп, ус са исыԥхьаӡоит. Излеилыскаауала, ҳдырраҭара аԥҟарақәа маҷк еилажәгарц шәҭахуп, иара аусура апроцесс аӡәы илаԥш анаху уамак бзиа ижәбаӡом. Усоума? Уи иашоуп, иашоуп, избан акәзар, уажәы абра сара асахьа ҭысхуашәа, изаҳҭахуи, ҳахәаԥшыҩцәа ирдыруеит, абас аоператорцәа абра ицәыкәыршан, абра асахьа шысҭымхуа, убри аҟынтәи уи нас аамҭа шәоуазар, аетиудқәа рахь ҳанцо, шәҳацаала, убраҵәҟьа иара ахаҭа шыҟоу акыр ҳалшозар уи иҟаҳҵап. Асценограф, асахьаҭыхҩы ақәыргылаҩ, асахьаҭыхҩы аҿыханҵаҩ. Нас, аиашаз, шәнапы злаку аусқәа еиуеиԥшым. Шәара еиҳа ишәзааигәоу, бзиа ижәбо, сара сыздыруам, сҿыханҵаҩуп, сара асахьаҭыхҩы қәыргылаҩуп, ма абри соуп ҳәа абас ишәызҳәома, иалкааны акы шәзалхуама? Уажә сара сықәра ахьынӡааихьоу исзаламхызар, нас исцәуадаҩзар акәхап, аха исцәуадаҩхоит иаҳагьы, ҳәарада, аха иахьцалакгьы, сара сгәы ишаанаго, уажә иахьатәи аамҭа азыҳәан, иахьатәи аамҭа азыҳәан еиҭасҳәахуеит, атеатр ауп иаҳа сара сзыдҳәалоу, иаҳа нас акыр улазар, нас убри аганахьала сара уи афакультет ауп иара са сзылгаз. Убра иаҳа, нас, ишԥасҳәари, ақәҿиарақәак ыҟоушәа усшәа збоит иахьазыҳәан. Иулшо ахәыҷы ԥсыцқьала уаназнеи, сара убри даара иус дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абаа хызҩаз иахьа аеҵәа кыдызԥааз, уи шԥаҳҭаху шьыри, зегь ус ҳаҟандаз, аха ус имариаӡам, ус имариаӡам, уи аҟазараҿы иауӡом. Иахьа уаха иуанаҿым, акагьы алӡом. Абри рдыруазар сҭахуп, иашаҵәҟьан, аҿар иахьа аҟазара амҩа ианылаз. Абра уажә ҳахьгылоу, ижәбо ацәыргақәҵа, залаҿы иҟоу ацәыргақәҵа, ара абри Липецктәи асахьаҭыхратә школ номер 1 ҳәа иҟоуп, Суриков ихьӡ зху. Убырҭи ҳареи аимадара ҳабжьоижьҭеи акыр ҵуеит, уи ижәдыруеит, кырынтә ара еицыҟаҳҵахьеит апленерқәа. Абыржәы дара, нас, абри аҩыза апроект еицыҟаҳҵеит, арҵаҩи аҵаҩи ахьӡҵан. Дара русумҭақәа, арҵаҩцәа русумҭақәагьы, рхәыҷқәа русумҭақәагьы, ҳара ҳарҵаҩцәа русумҭақәагьы, ҳхәыҷқәа русумҭақәагьы абас еиҿкааны, абри ҩыџьа цәыргақәҵа ааҳартижьҭеи мышқәак роуп иҵуа, иахьазы абри ыҟоуп. Уажәы сентиабр азыҳәан уахь ааԥхьара ҳамоуп, ҳара ҳцәыргақәҵа ҳаманы ҳцоит, нас уа мастер-классгьы мҩаԥаҳгаран ҳаҟоуп. Абас аимадарақәа ҳамоуп. Ҳәарада, нас дара рылшарақәа хазуп, рхәыҷқәа рыманы арахь иаахьеит апленерқәа, нас еицыҟарҵахьеит. Ҳара ҳхәыҷқәа ҳаман ҳцартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡагәышьам иахьазы, наҟ-наҟ ҳгәыӷлап. Иабанӡа иԥшым рыҩаӡарақәа, ҳхәыҷқәа, дара рхәыҷқәа, насгьы аԥеиԥш абанӡамоу ҳтәылаҟны абри ахырхарҭа? Адоуҳатә культура ашьҭыхра, адоуҳатә культура иахьа аус адулара хыхь азнеира ҟалаӡом. Избан акәзар, иахьа даара сахьахәаԥшуала, ихьысҳагәышьоуп ҳара ҳҿы, иахьа ҳзыргылара ҳаҿу аҳәынҭқарраҿ, убри аганахьала, ишахәҭоу аус нагӡатәқәа нагӡоуп ҳәа са исҳәаӡом, исҳәартә еиԥш иҟаӡам, уи зегьы ҳбартәуп. Излаҟоу иаҳҳәап, иахьа уажәраанӡа ҳкартинақәа абна абаара иаҿуп, саҭамзааит, икҿагылоуп уа, аӡәгьы иҳарбартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Акартинатә галереиа уи аӡбахә аацәырҵуеит, нас уа инатәоит, убригьы нас Владислав Григори-иԥа иалихит аҭыԥ, абра аладахь аҭыԥ хазына, иара хыбрагьы ыҟоуп, аха хыбра иацнагьы нас уа проектқәа рацәоуп, аха уи зда ԥсыхәа амам амилаҭ рҿы, амилаҭ культура аизырҳараҿы, амилаҭ рааӡараҿ, иахьа нас асахьаҭыхҩы данаҳмоу, ашәаҳәаҩ данаҳмоу, ашәҟәыҩҩы данаҳмоу, актиор данаҳмоу, атеатр аныҟамла, нас ҳарбан милаҭу, ҳара иарбан ҳәынҭқарроу иҳаргыло? Уи нас аекономика бзиоуп, ҳәарада, аекономика ахьыҟам аҳәынҭқарра нас еилкаауп, аха адоуҳатә ааӡара ахьыҟам, амилаҭ ԥсыҽхоит, иԥсыҽхоит. Убри аҟынтәи сара даараӡа ҳгәыӷгәышьоит, иҟало ҳбап, абарҭ реиԥш иҟоу азҵаарақәа ахаҵгылара, азҭаран изықәнаго, ажәа ԥшӡақәа ҳәа акәымкәа, абас махәҿа ааилыхла аус еицура. Абри ҟамҵакәа, шьаҿак ҳаԥхьаҟа иҟалараны иҟаӡам иара акультура аизырҳараҿы, адоуҳатә культура аихаҳараҿы. Уи зыҟалаӡом, уи еилкаауп. Ари, ус рҳәоит, уара иҟаҵатәқәо зегьы иаҳдыруеит, аха ишыҟаҵатәу иара иалагатәуп. Ари аҿыц аартра ыҟаӡам, ари, нас, иахьа зыҳаракыра, здоуҳатә культура ажәҩан аҟынӡа инеиуа аҳәынҭқаррақәа ыҟоуп, изырҿаҳамҵаауеи? Иаҳзыҟазҵараны иҟада уи? Аӡәы заҵәыкгьы. Уи ҳара ҳдоуҳатә культура ҳара ианеиқәҳмырха, ҳара ҳзыҳәан уаҩытәыҩсагьы еиқәирхараны иҟаӡам. Аҿар иахьа ҳара иаҳмааӡакәа, уаҵәтәи амш ҳа иаҳтәхаӡом. Уаҵәтәи амш ҳацәцоит. Дасу илшара, аҭакԥхықәра зду рызегьы гәыкала убри аганахь рымч, рылшара зегьы андәықәрымҵа, хәыҷык апроблема дуқәа ҳаԥхьа ҳхәыҷқәа ирзынҳажьуеит ҳәа сгәы иаанагоит.